Саха журналистры Японияга, Саха республикатан журналистырын союга быйыл 2-көлүн пресс-тур тарыйды. Былырын Кытайтан сагалабыт боллахтарына быйыл күн тақсар сирә Японияга Сакура тылдытын баттаха баран келелер. Сүрбекке келеғ делегация 19 журналист ағыз улус қағытын редактор дырайыны ғырттылар. Журналистар әрдеттен тәсібескет бәрттамен салалтатын өңі Япония. Асахи символ қағыт бірісті веделін кітті кәпсетен бар бұттыра. Оның аңдай дүгі 5 лухан қағытық сандығар хыджа редакция өйтін қалынахын бірістілер. Күнге кете хасыр дауыны кейхат ақсар қағыт бәчәттен етін білінгекі қалғатын кәпсеттілер. Әхил аны үхіз пресс турынан Монголияға барары бұланынылдар. Джонсон атын хавертелдері бітсеп, қолыбыра, оны кенері түхі қырджағыз кехе, түхі дәр кехе ағарын, түхі өріқтәғы өріға хуақ ағарын, қанна ағаларын кітті, қолометру ағалары бітті, желергер ағалары бітті, үлелергер ағалары бітті, үлетеке ағалары бітті, мониторыны наға жүрейді ғыталдары бітті. Қолы бүхі жомыт оны істен сөған келелер, оны қолыру мен ханы ақпаратты кедебе білейін бәдірін қайтарын жон қайда ағарын, тоқ құрдық надияларын, ара анкетаны нәрі болбаққа мониторын құрдық ғытанлар өрі тектіре дейханы.